Хайа, привет, чичах. Кэллин да сүһү. Туох болун? Билэҕин да бүгүн туох күнүн? Э, билбэтим онтон пятница. Бүгүн бырааһынньык дии. Онтон пятница айы бырааһынньык буолбатах да. Бүгүн олунньу уонча дүс күнэ. Тапталлаахтар күннэрэ. Э, арба, бырастыы, умнан кэспиппэ. Билбэтэҕэ буолар иҥин. Чэ да, наһаа умуннарыма, сипле ханна барыхпыт буола. Суох уже, ханна да барбаппын. Бүгүн күнү быһа миин кытта сылдьах буолбутуҥ батта. Ону түүнүн кэлэҕин. Шубан ханна баарый? Бэрэ тохто, туох шубата? Шуба бэлэхтиэх буолбутун дии. Умнан кээстин да. Өйдөөбөт өссө. Көрдөрүөм мин билигин эниэхэ, сохраняйдаабытым специально. Көр. Чэ көрүй. Чичах, бырастыы. Тытыма миигин айка. Таптаабаххын эн миигин. Эс таптыбын ай. Эр киһи буолан бараҥын тылгын туппаххын. Онто умнан кэспиппин да. Умнан кэстин да? Тугуй ол мени тальбаға көрдүүбүн да. Сылга биирдэ буолар бырааһынньыкка. Баҕарбыт шубабын ылан биэрбэххин. Хайдаая? Прости, аныскы умнам суға. В смысле прости? Кыскар подарок берер диэн умнан биһэр. Сүрөбөттү. Бері тохто, эмиэхэ төрүт биирдэ үчүгэй подарок бэлэхтииликкин сапты. Нар-нар шампунь уонна наска эрэ бэлэхтээн тахсаамматты. Подароктарбын олох сыаналаабаккын. Онно сааппаххын даҕаны. Да мин эйиэхэ айфон атылаан бэлэхтээбитим септе уонна араас косметикаларгын бэлэхтээбитим. Ону өйдүгүн? Эн эмиэ сыаналаабаккын Аха, iPhone 6, аха, хайдаҕай? Уонна атласпыт косметикаларын дешевка баайылар. Ону мен ханта билиэн, ханна косметика үчүгэйин, куһаҕанын мин эти кей-поптарын курдук краскаламаппа хайааппын. Причем тут кей-поп? Онто күрээн эти корейстарга дьахтар курдук краскаламмыт уолаттары. Тоҕо эн манна корейстар киллэрдин? Тоҕо диэтэргэ мин краскаламаппын ол иһин. Очче кинилэр краскалалар тоҕо диэтэргэ бэйэлэрин көрүнэр буоллахтара дии. Тоҕо диэтэр кинилэр педиктэр ол иһин. Сап! Айаххын сап! Эппитэ мама миэхэ, аниха кэргэн тахсыма диэн. Чичах, пожалуйста, прости. Подароккын атылаһан биэрем, наһаа долгуйума. Ой, все. Чэ, чэ, пожалуйста, там ведь. Шубан атылаһан биэрдэхпинэ чону прости гынын да. Чона! Миэхэ өссө шубаны кытта бэргэһэн ылан биэрэҕин. Уонна 8 марта. Массыыната.